Dumelang hle metswalle ya rakgadi ke a le dumedisa hohle mo le leng hona teng letsatsi la kajeno ebile re le kgweding ya botjhaba ya le dumedisang ke Mmamojela Selebalo ke ngwananyana Mmatekwana ha Selebalo teng ke buswa ke morena Selebalo ke mokwena o ha mokotedi ka seboko kwena ha ihlapi e theoswa e hlapa e a nyolosa madiboho ka tsola la bobedi baratuwa ba ka ha bo Jesu mona ya ba teng ke bitswa mo Kreste ha Mmatekwana ke ne ke bitswa Mokwena baratuwa ba ka ke a tshepa le se le itukisitse le se le atametse le se le le malalaalaotswe ho tla utlwa ditaba tsa letsatsi la kajeno tseo rakgadi a re tshwaretseng tsona mme pele ho moo he baratuwa ba ka re tlo inamisang dihlooho tsa rona thapelong. Ntate Modimo re a leboha re leboha poloko le paballo ya hao matsatsi a fetileng ho fihlela letsatsing la kajeno re a o mema moloki wa rona re mema matla a moya o halalelang re kopa o nke taolo ha re tlo fumana thuto ya rona re le bana Jehova re a leboha ba le modimo ya tshwanang le wena ya re tataisang tseleng ya hae ka mehla tsohle re di tlohella ho wena Jehova ha re tla qala re etelle pele ka Kriste morena ha ho be jwalo amen. Amen he metswalle ya rakgadi jwale baratuwa ba ka re ntse re le matsatsing ao ka ona re thusang bana ba tlokotsing re matsatsing ao ka ona re ntseng re thusa bana ba tlokotsing jwale he baratuwa ba ka ke kopa hore re ke re bue ha kgutshwanyane fela re ke re iketsetse pale e kgutshwanyane fela hore na e ka ba dibakeng tseo re leng ho tsona re le bana re hlokometse bana ba hlokang ka tsela ya mofuta ofeng e ka ba dibakeng tseo re leng ho tsona re le bana re kgona ho fana ba senang letho na re bana seo re nang le sona na hore le bona ba tle ba ikutlwe ba phuthulohile ebile le bona ba ikutlwa jwalo ka batho ba bang ka tsela e kgethehileng re ntse re kgona hore re bane seo ba se jang na le seo ba se aparang na metswalle ya ka ke pale e kgutshwanyane eo ke ratang re ke re qoqe ka yona letsatsing la kajeno mme baratuwa ba ka ha ke tlo ba molelele haholo empa ke rata hore fela ho lona metswalle ya ka na le ntse le fana ka seo le nang le sona na baratuwa ba ka ba batle re tlo ithuta fela ho tswa ditemaneng tse mmalwanyana ha di ngata empa re tlo ithuta hore na lentsweng la Ntate Modimo dipale tseo re di fumanang ho tswa lentsweng la Ntate Modimo di reng ho rona re le batho ebile re le bana mme ka mona ka bukeng ya maele re tlo bala fela kgaolo ya boraro ebe re bala temana tse pedi fela temana ya 27 le 28 yona e re fana ka tse molemo ho ba di hlokang ha o ena le matla a ho etsa jwalo o se ke wa re ho wa heno tsamaya o boele o kgutle ke tla o neha yona ho sasa empa o ntso o ena le yona baratuwa ba ka temana ena ya maele e leng diprofobia kgaolo ya boraro yona e re ruta fela hore ha re na le seo motho a se hlokang mme a se a se kopa ebe jwale re mo tshepisa hore a tle ho sesane ebe ha re mo nehe sona ka letsatsi la kajeno empa re ntse re ena le hona ho motho a ho kopang mo taba ya ka e leng teng kajeno metswalle ya ka ke hore re fane ntle le hore motho a tle ho rona a tlo kopa re tle re fane ka tseo re nang le tsona baratuwa ba ka re a bona bana ba ho kenang sekolo le bona ba senang dieta o ka kgona hore haebe o na le phehe tse pedi tsa dieta ebe mo sherela phehe nngwe ya dieta dikausu jeresi tse pedi jwalo ebe re a shera metswalle ya ka re ile ra ithuta nako e fetileng ha re ne re fuwa pale mona ke mme Mampepe wa Letete hore ho shera ho bohlokwa ebile ho molemo baratuwa ba ka ke kopa ho lona ka tsela e kgethehileng akgadi o ikokobetsa ho lona ka jeno lena metswallenyana ya ka hore re fane ka tseo re nang le tsona ha re ena le tsona ha re ena le matla a ho etsa jwalo ka nako eo motho a se hlokang mme jwale matsatsing ana ao re ntseng re thusa bana ba tlokotsing metswalle ya ka ke kopa hore re ke re fane ka dipelo tse phuthulohileng re fane ka dipelo tse tshweu hobane fela ba Filipi 4:13 yona e se re nka etsa tsohle ka Kriste ya mphang matla mme Ntate Modimo ha ntse a re fa matla Kriste a ntse a re fa matla baratuwa ba ka re fane ka tseo re nang le tsona ke a tseba baratuwa ba ka hore lona ka mono ka malapeng ha hona mang kapa mang ya ka le hanelang ha le na le pelo ya ho fana hobane batswadi bohle ba rata bana
ba ratang bana ba bang. Mme he metswalle ya ka, ha re boetse re feta hape re tlo bala temana ya Re tlo bala temana ya 17 ka mona ka ho Diproverbia 17. Yona e re motswalle o na le lerato ka mehla, ngwana bo motho o tswaletswe ho thusa mohlatsatsi la tsietsi. Ke kopa ho e bala hape metswalle ya ka. Motswalle o na le lerato ka mehla, ngwana bo motho o tswaletswe ho thusa mohlatsatsi la tsietsi. Jwale he metswalle ya ka, ditemana tsena di re kgothatsa fela hore e ka nnete bana bohle ba leng haufinyane le rona ke ba bo rona, mme re lokela ho ba metswalle e nang le lerato ka mehla, mme ebe re a ba thusa hobane ka tsela e kgethehileng re matsatsing ao ka ona ho thweng re thuse bana ba tlokotsing. Mme metswalle eo ya rona e tlokotsing he baratuwa ba ka, re ke re ba thuse ka dipelo tse tshweu, re ke re ba thuse ka sohle seo re nang le sona. Lona ke a tseba metswalle ya ka hore le ke la ipokeletsa ka matlotlo ebe ha lefe ba bang ba senang tsona. Baratuwa ba ka, thuto ya rona ya letsatsi la kajeno e fella hona mona. Le tle le be le letsatsi le hlonolofetseng. Rakgadi o kopa hore re tle re inamiseng dihlooho thapelong ha re tlo rapela. Ntate Modimo re a leboha, re leboha thuto eo re sa tswa e fumana re le bana. Ntate re kopa o e hlonolofatse Jehova, re tle re etse ka yona, re tle re etse ka sohle tseo re ithutileng sona ho tswa lentsweng la hao Modimo wa rona. Mme ntate a nang le matla ohle, o re fe matla re le bana a ho etsa sohle se matleng a rona hore re thuse ba tlokotsing. Ntate Modimo ho fihlela nako e tlang, Jehova re kopa o re boloke, re beha tsohle taolong ya hao ka Kriste Morena. Ha ho be jwalo, amen. Amen he metswalle ya rakgadi. Jwale he baratuwa ba ka, rakgadi o sentse a re ho fihlela nako e tlang le tle le be le letsatsi le hlonolofetseng ka Kriste Morena. Ha ho be jwalo, amen.